Hello everyone, Shārum Season 3 li katongali welcome sāluida leiye. Hāngkhangai akha, ithumna arui ringda khalei, okathui hili ringda khalei hili, pheisā mazang maleila or mazangsāshiva kathāda ringsāra? Ada question hāngngaiye, machukngarumse. Aja ishina guest hoida khalei hi special sālāk kahai akhane, banking sector wui eina hoida khaleine. Ithum vang kannalāk kahai, kala kannapailāk kahai kachungkha information samphangra da shitsange, beneficial sālāk kahai, educational sālāk kahai show akha sāra da shitsange. Aja ishina hokahai hi banker akha, a hi Kapangmi Kashung, Hunphunaone, aruirui a hi Deputy Manager SBI Ukhrul branch li sāda khaleine. Katongana ali welcome sākhuise. Hello, Sir Kapangmi, ringphālei. Ringphālei, ningshilāka. Okay, rimeikapta, ishi Meiphung Productions pāpui eina nali ningkashi kachungkha mingaiye. Chipāva nawui work profile hi ngalangzāla zāmeikap chi akhana sāi, ithumna theida khaleine yang bank wui hi. Thāla nana chiwui ngalangzā chiyākha leisāla atam khuishokmilaga, thāda ithum vang kannakapai leira, nawui theikakhui teomeikha share sākida mayākhami vang rimeikapta ningshida leiye. Interesting sālākra, banking sector chieina mibingla kachungkhala nganāngai kachungkha leira, chikha hāngngai akhava thāda sector kachungkhali, field kachungkhali complain sāmeikap chi department akha ngasāi da hāngngai chi mayāngaira nathumla. Kha chieina hiwui alungli misconception leira, makatheila leira, khamashungla zangda leira, chieina hila thāda pheingarummanse, thāda theikhangai, ithumna khi theiran chi ya, nawui thāda experience thāda share sāngasakngai. Kachi mahaophokrangla, kachi mathang mathang mazatrangla rimeikapta nawui introduction thāda shumeikha nawui khararchan, nawui kawui eina aruiwui ya, thāda nawui journey yaruili pheisingasakngai. Rimeikapta ningshilāka laga thāda hokhami vang ya. Laga chi productive sālākla da shitsange. Chiva mi kachungkhali vāshungra da shitkasang kala kachihānla leingarumai. Nashiwui show wui views la chunglāka. Chieina mi kachungkhali thāda ajiwui ini khararchan sāki kaji kachungkhali vāshungra kajiwui kachihān lei. Khanuilaga thāda ara iwui introduction khila khanuilaga wui hāngkhava, high school life hi Imphal li tamkahai. Arava school chi aming rangje, ithum khanuilagava Aton English School da, Nagaram ya, chi Tangkhul kachungkha tamhai school na chi. Da chili tam, laga high school life chili tam, laga graduation va i Nagaland University eina sāi. Chieina graduate sākupailaga, khangachāwui thāda katongkha Delhi kao. Da ila chili honda Delhi kao. Delhi li kālaga, chi atam chili thāda call center hi thāda phaorai leisā chi atam chili thāda, ila sā atam chili, 2005 6 atam chili. Chieina self independent sākhavai vang da ila chili ot kasā. Ot sālaga 2006 wui eina haophokta 2012 December, November, December eina da sāi. Laga sālaga, thāda mirinli, thāda exam, competitive exam hi thāda thāngailaga mathākhuilaga, thāda ot pass sāthuikahaina thāda regret masāngaimana ya. Thāda, as thāsān chi pass sāra da ya, thāda kaphaning chi masāngaithuki da, thāda exam ya sāthāngaosa da 2013 wui eina khila chiwui sāphoklaga, thāda Varewui lukhamashan leishi mangaina thāda mahailāk eina hi bank wui hi PO clear sālaga hi samphangsa ya. Bangalore li first posting thāda Bangalore li pamai. Then, from 15 wui eina haophokta 19 eina da Bangalore, Karnataka li pam china. Chiwui eina North East Circle hili ungda Nagaland li zingkum khani ungpam. Chiwui eina Nagaland wui eina hi pharāsangkahai apam hili ungpamhaila. Okay. Hili 2021 ajakum ya, ajakum ung china chi. Ningshire. Thāda phaningkhui nganuilakha wui eina ithum tang akhali pamkahai thāda thei. Mai. Chieina nana banking sector li vākahai hi thāda maichākha thāda nawui dreams khi leisākhala matheimana, yangkha thāda maphaningsāmana na banking sector li vāra chi thāda theida. Kha chili nali khi thāda nawui ningli thāda chili zangngai phungka, or maningakha khina inspire sālaga na hiwuili kayākha kazangka, or maningakha nawui dreams khangatei leisāka chila theingailei. Atam athishur yang, like, graduation sākahaiwui eina, hithā atam sāngkha da arui private sector li ot sāpamhaida zingkumla zatthuipammo. Chiwui eina va, thāda, you don't have the liberty to choose and wait for a certain line, nana ningchāng chi yang. Thāda, china. Kha ithumwui arui MNC li ot sākasā chila, it's a, thāda darkar sākha. Ithumwui corporate sector li ot sāakha va, thāda confidence level la leimi mong, chieina ithumwui, thāda aram interview face kasā atam thāli or group discussion kasā atam thāli chiwui advantage la kachungkha samphanga. Chieina thāda atam waste sāhaowa kaji maningmana, kha thāda ngarānngaida khangarānmi kasā chiwui thāda build up na da khuiya ya. Phānai ithum vang va, thāda, especially ithum society vang kankhana, phālāk kahai akha ngasāi ithumna hithāli kazangda lei ya. Okay, ara, thāda, nana athang mention sāi North East wuili va, Nagaland wuili pamsā. Yang chiwui eina hi Ukhrulli khuiya. Laga mangāli Bangalore li pamsā. Yes. Okay. City chili kapam eina hi va, obviously, difference va leira chiwui thāda teomeikha la theingai lei, thāda North East wui eina chiwui thāda differences teokha nawui ot kasāli. Thāda bank level, thāda ithumwui differences hi volume wui difference manei, query va ngaraichā sāra. Yang hili KYC update kasā thāda chila update sāpapamra, darkar sāpamra. Hili loan sanction kasā thāda chila loan sanction sāpamra, ngaraichāmana. Differences khaleiva financial literacy va ilina. Kayākha financial literacy sāhaira khala chiva chi yang, ithumna chānsāda terms kachungkha lei, pheisā kachiho atamli kachikathāwui medium eina chihopai kaji. Chikathāwui matangli ithumwui cities bingli khaleibing va hina kateokha literate sāmeihaowa kaji manei. Chi maningakha va systems and softwares, everything, thāda chili ithumna kasing chi hili singpapam kaji ngaraichāna ya. Difference chiva khangatei maleimana. The financially literate kasā chiva chiwui khangatei chi china chi. And customer wui differences. Yeah. Dealing with the customer. Financially literate sāhaiakha va kathāda sāra, kathāda ungra, kathāda vāra kaji hi theihaokida. There are things that, like, you don't, for certain reason, you don't have to visit the branch. Chi ya. Ya, chānsāda balance ngahānkhavai vang nana ngashunlong pongda branch li queue rānganingna kaji hiva, aruihonwui technologically advanced sākahai digital atam hili va, lairik tamkhuihai shikhui akha, akhana chithāda rākhanganing hiva, thāda mangkhamanei jihaora. Kajiva va, awui atam kachida SMS la chihomida lei bank na, customer care number hina da advertisement la kachungkha leilei jitla. Chithākha va chili, you just have to call the toll free number na chi ya. Aruila, yaruina theingaikha va toll free number chi 18001234. Very simple, ya. Chili call sālaga, press 1 for Hindi, press 2 for English, kathāda chi hānghaiakha thāda akhalatta balance mihaora. Chiwuitungli last five transaction la SMS eina rāluila. Chiwui vang eina nana bank li khavā chi darkar masāmana kajina chi. Yeah, arui nana mention sāhaola ya, arui ithum financial education jihaora ya, hiva hiwui thāda khavāt eina chini kajiakha, ata ina haophok leila teokha mention sāi complain kasāwui matang chili teokha, jiakha mai, mi bank la maleithu, bank very limited, Ukhrulli chang. Chieina chiwui eina thāda ot akha kateonao vang eina katonga chi hili shoklaga chiwui rush kasā whole day atam zangra kaimiva hili mapamthuda ramwui eina kashokda chiwui challenges leira, laga education makhalei hiwui, financial education makhaleiwui einala chila sāpai kha nawui experience eina nana chili pamhaola, ya, nada, chieina chiwui teomeikhala thāda yaruili theingasakkhangai yang, laga main complaint chi khina rāmeithui, or chi kathāda solve sāpaira kajiwui matangna teo share sāngasakngai. Thāda specific sāeina complaint hiwui chungmeikapwui kaji mangavāmana, chiva va, ichichāwui darkar sā athishurda, laga, especially hi thāda hiwui vang einana, o hiva hinana kajiwui maleimana. Thāda pheisā hiva darkar sāda darkar sāna. Emergency na darkar sāna. Yang, laga emergency na, nana ina darkar sā atam chili readily available masāakhava, mi hi irate sāphalunghaowa. Khangachāna chiva yang. Kha irate sāhaowa kajiwui vang eina, nana system and procedure chi follow masāra khangatei eina, means khangatei eina ngamu thuihaora jiakhava china rāthei mamathei pamra. Chieina complain sāngai sālu, kha sāsālala chain of complaint rāngavai yang. Nana chumsāda, ithumwui hili shokra kaji akha lei, kali kathā khikha maringphā leiakhava Facebook li post sāhao. Yang, social media li post sāhao. Sākha social media li post sāhaiakhava china solve sāhaoki jila maningmana. China complain la maningmana, valid complaint la maningmana. Yang, instead, social media li post sā chieina defame kasāna yang. Sākha defame sāakhava staff bing hi Ukhrul makāngai. Transfer khaung atamli i maungngaimana, i mavāngaimana kaji chunghaowa. Akha mavāngaimana, mavāngaimana da chunghaiakhava, mathāmeikap chi service mikapai staff pa chili, staff pa china maungngaiakhava, makhamathā chi horhaphalung kaji taora chila. Akha ina hāngsa jiakhava yang. Chithāi kaji maningmana, kha, thāda chiwui rāda pamhaowa jila. Kha complain sākapang pai, phone number update masāmithuwa. Mi sāngaiakha sāngaira da hāng. Chikathāwui lei, chieina ATM maungthura kaji yang. Deliver masāmana, checkbook deliver masāmana. Chikathāwui complaint na main sāhaina chi, chiwui complaint na. Kha ithumwui thāda yarui shok eina yangakhava, phone number kathā hi yang ithumwui shokbingna chungnada ngachei kajila, frequent sāna kajila. Arui akha ngacheihaora, after 6 months li akha ngacheilira. Chithākhava same process chi continue sāpamshonda khaleila. Chithākhava ithumwuili samkaphang volume hila chunghao. Volume chunghaiakhava, delay kasāli pamhao yang. Chikathāwui eina hithāda sā jina. Eina ATM wuili jiakhava, ATM kathāwuiva, bank mang involve kasā maningthu. Bank na chihoira jiakhava ithumwui tracking number hoi, speed post wui. Chi tracking number chi generate sāhaira kajiwui kakhalatva bank na chihoira jina. Jiakhava tracking number chi generate masāakhava bank na kathāda, I mean, machihoakhava tracking number chi maleipaimana jila. Tracking number hi generate sāpaiva, postal service na generate sākhamina jila ya. Akhava chi singlaga postal li vālaga post office li vāngathingrila. Chikathāna thāda. Arui athang ina kahāng number chili call sāakhava, tracking la sāpai jina. ATM kathā hi dispatch sāhaiakha masāhaira, kala sāhaira jiakhava awui tracking ID chi khi kaji hila arui toll free number chili sāngakha chili samphangki jina. Chiwui chili yang. Mai hiwui hili complain jiakhava inava arui akhana attitude of the chili ot sāda khaleibing ya. Da chi khiwui vang eina jiakha ithumna arui shāda khaleiva ithumwui customer akha chiwui side of the story na jila ya. Hithāda laga athumwui, akha ngahānla mathāda mangahānkāmi, for example, service pa chi. Da mai at times, question pa hina silly sānaola matheithura ya. Kha thāda chiwui eina thāda khararnaobingli thāda ningsāzak ngasakla lei. Ya, laga chieina chiwui akha, and athumwui attitude thāda service mida khalei, staff bingwui. Chi khiwui vang eina kaji. Laga akha ina arui nali thāda complain jiakhava, arui small small things like account opening, account balance check kasā, ATM pin generate kasā, for example, da hibing hi, hikathāwui eina all the way from thāda ramwui eina shok kachili rāsā whole day rāpam kamarakli masākhuila zanghai. Da hi staff limited sākahaiwui ka, hithāda nawui vang, nawui experience eina ya, da hi khiwui eina rā chi, or hi kathāda solve sāpaimarao kaji pa hila share sāngasakngai. Mikumo hi yang ithumna banker sāthuihaowa, ithumna ot sāhaokida ina ithum staff wui ho eina side khuilaga ya, khi kahāngla maningmana ya, kha arui nana kahāng chila ngavai. Yang, I'm not having a very good day kajila ngavai ya, kha chili arui kahāng thāda mikumo sāteokida, ithum professional akhana va kachangkhatva chi nothaira kha, you have to serve the customer with 100% attention and service sākajina kha, arui kahāng thāda mi katonga, it's not the same for everyone ya. Chieina thāda marak khareva chithāda shok ngavai ya. O marak khareva customer bingna thāda rālaga chāmsāda, ina arui customer akha khamalipnao akha face sāhaira. Face sālaga nextly khangatei akha, acham rākahai khikha, khi makhalei mi akha kharā atam chili ina all of a sudden from the black to white li turn sālaga arui, ai, mun rimeida khangahān chi kasak ngavāwui kaikhawui vang va ya. Chieina ithumwui, mai chieina chi ithumli staff wui shortage leiya. Hada nana kahāng thāda bank la machungthukida bank li footfall la chunghao. Footfall la chunghaiakha va mi hi thāda constantly, instantaneously thāda one by one thāda leishonhaiakha va chothaokida, chothaiakha mood la khamathāda suita pammo ya. Chikathāla lei. Kha thāda staff wui shortage la kachungkha chili khila lei staff ya. Ithumwui khila lei sufficient staff, thāda footfall chieina staff chi compare sāakha va thāda, kathāda hāngakha, sufficient masāmana da rā kahāng rā hāngsakra ko. Kha ithumwui branch akhali leikhangai staff leida khaleina. Okay. Kha tharila bank pa hina teonao phalunghaokida, limited sānao phalunghaokida, footfall pa hi automatically chungsanghaokida yang, chiwui kasak kachungkha face sāpammi. Staff bing shoi yangakha va yang. Okay, hili thāda bank li marālala sāpai otbing. Ara chungmeida chungngailāk, for example, bank laga withdrawal kasāla, even thāda ATM marāla bank li withdraw kasāla leipapamda lei ya, thāda, or ATM marāla sāpai cashless aruihon atam hili va ya, thāda ithum internet age ya, chieina chiwui chila thāda teomeikha thāda khalei chila share sāngasakngai, kha makatheila kachungkha leilei kha, otnao kateonao akha thāda pailāk eina shimli sākapaila matheimada, bank li rākha thāda chikathāwui ya, chieina thāda bank li marālala sākapaibing chila thāda teomeikha nana share sāngasakngai. Bank li kharā hi kachangkhatva, ithum thāda kathā aruihonwui thot hili hāngakha va kharā hi darkar masā jina. Thāda account akha sāshoi chi chiko eina chi thili rākhavai darkar masāmana. Even nawui mobile number eina tangda nana internet banking li change sāpai jina. Ya. Na phone number na change sāakha internet banking li change sāpaira. Nana cash withdraw sāakha ATM leira. Mili transfer sāngaiakha net banking eina 24 hour service leilei. Chithākha va pheisā ra transfer sāpaira, cash withdraw ra ATM li sāpaira, phone number ngacheingai sāla nawui net banking eina ngacheipaira. Chithākha va, apart from that na bank li vākhavai ot hi khangatei khi leikhala jila. Demand draft vākhuira jila nana online eina order sāpaihaina. Firstly, generate sālaga chiwui generate sākahai, journal number generate sālaga just chi singvālaga nawui ot chi thākha eina kupsanghaoki jina. Even for account opening, account kashoi eina online li shopai jina. Okay. Ya, account open online li shopai. Online li shoilaga nana ningkachāng branch chi select sālaga, nana Ukhrul branch li select sālaga Ukhrul branch li select sāra. Na chānsā Imphal li pamkha Imphal wui branch na ringnaimeikha chi branch li select sāra. Chi select sālaga branch li vālaga chili code generate sāra. Code generate sā chi chi vāmilaga chiwui eina transaction kupsanghaora. Or else nana 100% online eina sālaga ithumwui SBI li chi ho, pai khangatei branch wui bank wui kathā chi lei matheimana ya. Instant account da, Insta account da langvai, online eina shopai ya. Chi shokahaiwui thili, within 1 year li nawui Aadhaar card, PAN card kathā chi bank li rāmisangki jina. Any day, within 1 year ya. Chithākha va account chi regular saving account eina convert sālaga nawui khira KYC update sāmihaora ya. Chi Within 1 year li masākha 1 year lāngaiakhava automatically close sāhaora chiva, chipa chiva ya. Thāda, arui hāngda account opening la bank li marāla online shopaira, nawui checkbook request sāpaira, and cash withdraw sāpaira. Akhava, pheisā cash deposit sāra jiakha rāra. Okay. Cash deposit la arui Ukhrulli ithumwui makhaleimana, Imphal tāreva arui ithumwui machine cash recycler leida, cash deposit machine la chi leira. Sākha mi shākha shākhani line sāda khalei chi khanganingwui khalat chi maleimana chila ya. Okay. Mai. Arui bank hina limited sāhao. Ya, bank akha SBI akhamang leida lei, Ukhrulli va. Whereas in other district or other places, akhamang khalei maleimana. More than two, more than three, ya. Thāda leisāra. Hiwui plus ATM jiakhala very limited. Ukhrulli va ya. Thāda hiwui chungmeida leiakhava, obviously, thāda ithumwui atam or spend kasā hila shimeilapai. Ya, thāda arui nana kahāng thāda bank branch akhali leikhangai sāva leida khaleina ya. China sāda khaleina kha, if we chieina hiwui hi khiwui vang mara thāda bank chungmeida maleikapai or leikapai chances leila or maleikapai khiwui vang, ATM chungmeida maleikapai khiwui vang. Kachungkha thāda the reasons and kachungkha lei kha thāda, ina thāda akha khani point out sāga. Ithumwui shokpa ya thang kahāng thāda financial literacy hi khavāt hi leihaokida. Lairik themthangmei sālala financial literate masāakhava sākharāka. Yang, arui kahāng thāda tolop lupā 40,000 kazā mi akhana tolop shokkharāhaoda ATM li pat vang ninga 40,000 khut khuihaina. Yang, that means one hit. Chi accident na jila. Chithākhava ATM hi ithumna count sāda khalei hits kayākha leikhala jina. Amount kayākha draw sākhala jina matter kasā maningmana jila. Kayākha shida mi rāzangluikhala jina jila. Kayākha shida customer na kayākha shida visit sāda lei branch da ATM hili kajipa hi khayangna jila. Chithākhava arui Ukhrulli leida khalei ATM hi atamwui, atam hi, ngathorshong pung 10 wui eina haophok ngazinshong pung 3, 2:30, 3 eina tangda hili mang hili pheisā rākhuishok jila. Remaining ngathor pung 6 eina ATM shokhaina jila. Pung 6 to 10 hiva customer maleimana jila ATM li. Yang, akhava pung 10 eina haophokta pung 3, 4 eina tangda mang hili pheisā khuishok lei. After 4, ATM shoda khalei pung 6:30, aruihonva winter sāda 6:30 eina shoi jila. Summer atamliva 7:30 vāshungda shoi jila. Thāda kaja atam chiliva pura free na jila. Mi hi hits maleimana jila. Eina tolop kashok atam hili, chānsāda, from date 10 to or 5 to 15 wui alung hili chungmeikap kajila. Chiwui thiliva pura slow down sāhaila. Chithāhaiakhava ithumwui LHO, local head office wui eina athumwui ATM khayangbingna, khikhala sābingna yangda khaleiva hits pa hi consistent masāmana jila. Chithākhava kathar rāsangkhavaiwui kakhalatla maleipamana jila. Ningkachāng thāda ithum kachangkhat hāngsa jiakhava, shimlak tharā rāra ATM avura ningchāng jila, maningmara yang. Kha chi purpose chi, chipa chi maningmana jila. Kayākha, nana kayākha sālei. Chieina improve sāki jiakhava, hits chi chungsāki jiakhava, sākhalei pheisā katonga withdraw masālu. Account li hailu. Nawui darkar sā atam chili vālaga lupā 2000 darkar sākha, 2000 vākhuilu, 3 darkar sā 3 khuilu, 4 darkar sā 4 khuilu. Kha nana sākhalei tolop katonga khuishok haora, inala khuishok haora, ana khuishok, katonga khuishok sāhaiakhava, chiwui thiliva na ATM vākhavai kakhalat maleiakha, pheisā katonga shimli hailei. Shimli haiakha china deposit la suitaora, bank la deposit maleipamra. Deposit maleiakhava bank kathar rāshokki kaji atam chili, arui leida khalei existing ishi SBI leidalei, PNB leidalei, UCO leidalei, kathum, Manipur State Cooperative chi leidalei, mati leidalei. Ithum ishi mati bank leida khaleibingwui data yangra. Bank khangateibingna. Thākha athumwui bank arui leida khalei hili, existing leida khalei hili deposit kayākha leidalei. Kala advances kayākha leidalei. Leiakhava, chungda leilaga, leiakhava khangateibing rākhangaina jila. Bank va business na jila. Tongkhavai maleiakhava, khiwuivang eina staff bing chi 70, 80,000 lakhs eina tolop milaga khavai eina rāhaira chi. Loss making branch sāakha va makhanāmana jila. Eina bank chungmeira akha va ATM la chungsang pamra. Da ithumna, chieina, ichichā khalattana, kida sāakha va, da problem maleimana jila. Mashunglāka, na hāngda khalei chi ya, da chi hi matheikhavāwui la kachungkha lei ithumva, hiwuili, alungli kathei maning just basic na hi katheimana jila, chieina hili, khiwui chi complain, chila complain akhana wo. Ithum chungmeida leipai, ithum queue sāngkha nganing, for example, bank chungmeida leishiva hiwui challenge maleikha hi khiwui eina kharā khala chipa hi makathei kachungana jila ya, hada kahāngli pailāk chi, kha arunana hāngkahai thāda mo. Hi chān thāda ATM shoda lei. Rush hour atam thāda ngachilāk eina vānganing, vānganingra, kahāng morning li vacant sālei chili, vākhuishokpai, for example, sāda or akhana chieina arui, hiwui eina ngasunlaga a hāngkahaiva, ishiwui mibing hina ara bank chungmeida shosei, or bank chungmeida lei, ATM chungmeikha ithumwui economy lila more or less entirely grow sāki kajina da. Hi kathā sāngasaksi kaja nana thāda, share la sāngasakngai, hada iwui theikhui akhaliva thāda, ithum mibing hina ayarli pamsāla ithumbing hi, ithumwui kachichāwui ramwuili bank account shoser, or transaction chi ithumwui own hometown wuili sākha chinala help sānika, or hiwui matang hi teola theingaida lei. Arui nana kahāng chi mashunglāka. Chithā sāshapni chi jiva, like, mathāshungra, phāshungra. Kajiva va ithum Tangkhulnaobing ayar ngaleili ot sāsa, ngaleili lei jila. Laga ani arui, chānsāda, Delhi li pamda khalei atamli ila SBI li account leisai jila. Kha i SBI leisāla branch li khavā mangavāmana jila. Kajiva va ATM eina pheisā chi khuishokpai haokida, chiwui eina khuishokshun haokida i bank li khavā haoki khalat maleimana jila. Laga, phone number thā arui kahāngda thāda ina hāngkahai thāda ngacheingaisai jila, in net banking singhaokida net banking eina aja khalattana number hi ngacheipai hao. Chikathā leida branch li visit kasāwui darkar hi pak maleimana. Chithākha va arui ithum Tangkhulnao ayar ngaleili ot sāsa katonga hina athumwui account leida khalei chi. Zada, Ukhrul branch li transfer sāhao SBI bingna, PNB bingna, PNB li Ukhrul li transfer sāhao. Chiakha transfer sāserhailaga, athumna shichinhaipai da athumwui ATM card eina shichinpai leira. Maningmara, chithākha va. Oh, moreover, pheisā transfer sāngaiakha va, net banking eina transfer sāngarokda khaleina da. Chithākha va physically nawui home branch pa chi, Delhi li, Mumbai li or Imphal li khaleina darkar masāmana. Ichā ramli unghailu jida. Chākha deposit mai chungsangra. Sāda machungsangra jiyang. Chila kachungkha chungsangra. Chithākha va, deposit chungsangakha va branch khangateibingli attract sāra. Yang china akhana. Eina arui akhana ithumwui advances li yang. Advances jiakha bank wui va business jiakha va, loan na. Loan pa hi yang. Akha loan pa hila, bank chungmeiakha va loan ithum coverage pa chi area coverage chi chungmeira. Akha, athang kahāng thāda mi hi chungaiakha va bank akha khanina service masāmirarmana jila. Katongali loan mingaisera. Eligible kasā katongali yang. Kha, runkā phalungra. Ithumwui shokli kaphaning hina loan hi government na scheme khamina kaji type eina phaning jila yang. Eina loan khuiakha marunkā hi chungna kajila. Eina loan khuiakha marunkāakha va ithumwui banking terms eina, NPA hoi yang. Thāda arui, ithumwui, chithāda non performing assets da yang. Chikha loan kathā ithum assets na jila. Akha china perform masāluiakha va assets china income generate masāluiakha va, hi makhanāthura jila. Thāda chithāda loan hi marunkārāthura, marunkāakha kathāra. Khangateibingna. Main sign deposit li langmeida loan runkā pa hi darkar sāna da. Loan hi marunkāakha va, khangateibing rākhangaibingla marāngailui jila. Ya. Na business akha, businessman akha sāsāni shik jiva. Nana dukan shongaida khalei hi, apam akhali va dukan va chili va, pākimang khuiakha marunkāmana jina va, nala mashongaimana jila. Ya, chithākhamei jila. Chieina ithumwui loan marunkāwui sharuk pa hina chungna haokida loan khamibing hila, ara tharingnao jila. Yang, ara ma marunkā kham kathaora. Chiwui, ara marunkā ara ma staff accountability rāra jila. Ina iwui term li loan mikahai hi, kali kathā nana marunkā khava. Iwui tungli ara chakha ana kathāmeida mikahai. Kaji hi rāra jila yang. Da mi akhana akhawui makakashung mavākashung chi phākhui di khava kachungkha leihaowa jila. Eina loan hi chungmeida mingaiya bank bingva. Mingaishunna, chungmeida mingaishunna. Kha runkā khava chungmeida mirala. Kha arui arui leida khalei existing li marunkā kha kathāda miura. Khangateila ithum arui aruila thāda kachungkhana. Ukhrulwui ithumwui arui ishiwui branch mang eina hāngsālala, we have more than 3 crores leida khaleina. Total business leida khalei, say around 65 to 67 crores wui chili 3 crores na mamikā khava more than 5% leida khaleina chi. Thāda chi written off account la ngateida leida khaleina. Thāda chithā khava khangatei bank rāra chi atam chithāda kahāng thāda katongkha hi data chi ngahānngarokser kajina bank katongkha ya. Kha nashiwui deposit kayākha leida lei, advances kayākha leida lei, chili arui kahāngda NPA kayākha leida lei. Chibing chi yangserlaga, aramnaobinga marunkāmana jiakha khangateila marāshongngai pamra ya. Athangna kahāng thāda SBI mangla Churachandpur thāda tharuk shini leida khaleina. Apart from other banks, yang, ithum Axis Bank kathā, khangatei khangateila kachungkha lei, PNB kathā, tongkha leida lei. Eina Senapati la, Mao rila leida lei, Senapati district ri jiakhava, Tadubi rila leida lei, chieina Maram rila leida lei, Senapati ri khani leida lei, Leiro chingli leida lei. Thāda kha athum apamli sāda chakha chungda leiakha Ukhrulli khiwui eina akhamang lei jiakha yang jila ithumla khanlu kha machukngi jila. Yang kha ithumwui thāda ithum yaruibingnala hikathā hili paina da khuihaowa de. Yang loan hiva da khuihaiakha marunkāla khikha mathāmana. Thāda chakha thāda paida khuihaowa de, kajina jina va. Ot sāda leida khalei pa chi thāda chipa chili wholeheartedly masāra. Yang khangatei pali shichin thuihaowa de pheisā khuilaga. Dukan sākhavai loan khuilaga dukan masāra. Khangatei pali, consumption pali zathaowa de, chiwui eina dukan chi fail sāhaowa de kajila. Arui nana loan wui mention sāhaida na chila, ngaida leina. Nana chiwui khiwui vang eina, thāda mangā mavāpaithu, loan wui chi matangli hānghaola ya maram pa va kha loan facilities leida khaleina. Kha hili kayākhana thāda avail sāda percentage wise thāda share sāsāngai nawui thāda theikhuina ya, thāda ishiwui hiwui apam hili kayākhana aware sāda leilaga loan wuili khimei facilities leida lei, kathāda khimei khuipaira or hithāda leida lei jila teotheingai da lei. Athang ya, athang kahāng thāda loan va Delhi li khami thāda or Bangalore li khami thāda Ukhrul la ngaraichāmana. Everywhere it's the same. Loan ngaraichāsāmana, chila ngaraichāva. Kha arui ina kahāng thāda shamphat eina vākha aili loan mira kha ithumna bank na, thāda mihaoki jin nimna jila. Chili awui system and procedure ngavai jila. Nana loan ningchāngkhava hi criteria chi samphangphalungra jila. Chi criteria maleiakha kathāda nali loan miura. Yang. Eina chili, ai, tiktari sānai loan khuiris kha hi, poye, poye da. Thāda nali ngateida kapong nimna jila. Mi katongkhali chiva darkar kasāva athishurda chi poserda khaleina. Thāda jiakhava nana chi darkar kasābing chi manganāngaiakhava, nana manganāngaiakhava simple masamphangpai pamra jila yang. Chili ya kha, thāda kha arui basic requirements bing hi khi meira? The basic requirement, chāmsāda ithumwui personal loan jiakhava service kasābing yang, chibing jiakha athumwuiva simple sāda salary slip kathā darkar sā, athumwui Aadhaar card, PAN card, chieina service ID card, chikathā darkar sā, thāda chiva, thāda china simple sāmeikap jina, ithumwuili ya. Kha ara chāmsāda ithumwui business sākhavai loan darkar sāi. Business sākhavai loan darkar sāi, nawui business hi khi business kaji yangra. Whether it falls under agriculture li zanga, jiakha MSME li zang, kajiva, chiva chi firstly khi kasā ya. Eina existing eina leida khalei ka, jiakha startup sāki kaji, kajiwui ngateida rāphara. Kha thāda basic sāda darkar sāva business sālaga license va darkar sāphalungra la. Acha. License darkar sāra, chieina nawui turnover chi kayākha chi yangra. Turnover chiwui athishurda GST darkar sā ka masā, GST wui vang ya. Chi darkar sā, register kasā darkar sā ka masā chi yangra. Eina income tax return file kasāwui chi darkar sāra. Chieina amount wui athishurda lei, yang kaikhana amount teokhava income tax return file makasāra, masāla sākapaila lei, amount teokhava ya. The basic da china, kha nawui Aadhaar card, PAN card kathā leiphalungra la chiva chi ya. Kha firm wui eina leiakhava, firm wui eina leiakhava, proprietorship kathā eina khi leiakhava, current account shora ya. Business chi ka current account eina leira transaction khi kathā chi. Chiakhava ithumwui account hi personal saving account kajina chila, regular personal saving account. Chiakha personal nawui personal wui vangna chila ya. Masā nashiwui Meiphung Production jiakhava, chiva china separate entity ra, chieina na khalattawui nawui saving account leira chila. Kha ithumbingva eina kachungchana account leiakhava business wui vangla nawui account chi shinao chila. Chithāda shinaiakhava, aramma ithumwui account katonga hi thāda kathāda shichinda leikhala kaji hi ithumwui chungnada shichinaiakhava, suspicious sāwui chila. Ya, semsāda nawui, ithum khikha makasā katamnao akhana, kachāng kachāngli, in terms of lakhs eina pheisā hi transaction leishonhaolu chila. Constantly leishonhaiakhava, chiakha naova hi kachāng khanai lai katamnao ka, khi ot sāda khalei mi, kajiva hi ngathinghaowa chila. Eina business sāakhava current account singlu. Saving nawui personal use wui vang saving account singlu. Ya, loan va sāra, hila sāra yang, kha eligible sāakhava eligible sābingliva miphalungra. Ithumla khamila mingaira. Eligible sābingli yang, kha eligible masāla kachungkha leipapamma yang. Athang ina kahāng thāda iramnaobingva loan khuilaga marun kangaimana, o maningkhava fail sāhaowa kaji yang. Kachungkha lei. Thāda dukan sāra da loan lupā lakh 5 khuira, for example. Laga dukan pali invest kasāva lupā lakh 2 mang sāmara. Lakh 3 pava awui personal consumption li zatthuihaora. Akhava lupā lakh 2 invest sālaga kathāda lupā lakh 5wui loan runkahaora. That bounds to fail. Kajiva china ya. Eina lakh 3 pa eina shim semvaihaora, chieina aramma, o maningkha personal ara khang consumption vang yaothuivai, shinvai kahainava, aramma bank nava thangkachida rāphoki chi maningthukida, achu kachā marun, marunva, marunva kathāda tanghaowa chila. Chithākhava ithum staff bing pali accountable sāhaowa chila. Ma, ithum responsible sālāk eina ya, singlaga loan chithākha katongawui phākhavai eina hithāda default leikahai tharan loan mamishokthura, so growth chila stagnate sāhaora. So it's like interlink va sāserda lei ya, ithum einala. Arui nana athang kahāngli tax wui akha mention sāi, ina tax wuili teokha ngahānngai leiwo, tax wui thāda ithumwuiva exempted khala khana ya, kha hili how thāda hiwui role chi ithum, chiwui importance or thāda chiwui role tax wui teokhala theingai leiwo. Thāda ithumna ITR filing sāda kahāngda khalei chi income declare kasāna. It doesn't mean that, like, nana income declare sākha nali income tax khuira kaji maningmana. Kha nawui income hi salaried class bingwui vang tolop ungzangda khaleina kachāng kachāngli, chieina nawui income kayākha jiakhava awui kachāng tolop multiplied by 12 tungtaora jila. Kha business sāda khalei mi akha kathāda income declare sāhaora. Ya. Income nali declare sāra chieina nawui kachāng kachāng nawui pheisā hi nawui account eina yangra jila. Nawui account li transaction chili nawui kayākha nali credit sānli. Out of credit kayākha sāda khalei chili, kayākhana nawui personal wui vang, kayākhana nawui business wui eina rāda khalei. Nana income declare sāki kajina chila. Iwui income hi hiyākhanei, zingkum akhali, ajikumwuili. Financial year 2021-22 wuili hiyākhanei kaji, nana declare kasānei chila. Nana declare kasāwui nali tax haora kaji maningmanei chila. Ithumli Government of India na exempt sāda lei, exempt sāda lei, kha exempt sāpamra. Kha nawui income chi declare kasā chiva china chi. Nana ya. So thāda declare kasā hiva, the declare sāra, katonga sāra. Chi masāakhava kathāda theira. Chiwui vang eina income chi declare sāpai khavai vang da cash transaction va masāra, bank account transfer sālu da kahāng chiwui vangna chila. Nana chāmsā nana business sāda lei, nawui current account leilei. Chili nana business sāda khalei chili. Pheisā ungkazang katonga, transaction katonga nana, chāmsāda, say for example, nana cement supply sāda lei chila. Cement supply sāda khalei chili cement nana lokhuida khalei hi nana nawui account eina choshok. By transfer, means of transfer eina miyo. Ara nawui eina rākhuida khaleibing hinara, bulk eina rākhuida khaleibing hina nawui account li transfer sāsangmiyo. O mai ta ithum cash kateokha involve masāmara jiva, masāpaimana yang, sipan jiva yang. Kathāda, kaikhanava banking wui khikhala maleimthukida, cement bag akha kakhuili cash eina maningla account transfer sāmi jila, masākharar leipammi jila. Ya sākashap eina tangda, account eina transfer sāakhava, nawui account va hi, nawui income va hi sāpai, declare sāpai jila. Cash eina shim haishona kha i crorepati na jiakha nawui account li pheisā mazangakhava bank nava na crorepati na da makhuimara jina va. Makatheila chungkha theikhuida lei, thāda na beneficial sāda lei, yaruibing vangla kanna zanglei, khiwuivang lei jiakha thāda, nana athang teomeikhala share sāi, thāda, katongali bank li rākhavai darkar masāmana ya, thāda all the ithumna ramwui eina thāda eina shoklaga just shimli pamlaga sākapai otla leida lei. Thāda chi thāda athum nganāda khalei vangla chi thāda theikhui jiakha kanna kapai ngasāra kaji shitsanga. Laga hāngngai thāda ithum aruiwui, aruiva advance sālāk kahai internet age akha, technology age akha sāda katonga zangserda lei, ya, hoi, da khi khi phāki, laga thāda account open sāra or ATM pin jiakha katonga information katonga sāra chi follow la sāpaida lei, ya, thāda chieina thāda chithāda einala shichinsei, ithum ya, thāda katongali kateoteonao eina bank li kharā chila ya. Okay, hiwuili, nana banking sector li pamhaowa chieina ithumwui, imaramwui hiwui context eina akha thāda nawui experience share akha sāngasakngai arui ithumwui lansing kasingwui matang hili ithumwui. Chieina kathāda jiakha kashok kazang theihaola transaction runa or kathāda sāda chieina hiwui hila teomeikha thāda kaphā makaphāla theikhui leira chila hāngsengngai, hāngsengsangngai. Thāda, lansingna pongre va ithumna khi hāngsangra jiang, kha thāda ithumna thāda client ithumwui ayarli pamda leilakha client bingwui, athumwui kathāda okthui, athumwui pheisā lansingli kathāda singlaga kathāda mayāsang, kathāda chungsang khalei chiva chiva ithumna ina hāngpai ya. Laga nawui life hi, thāda, kathāna ithumwui mirin hi, khayāni khavo, fragile sāna de, ithumwui yang, arui ningli da sopam lei, arama khi shokni kha, ashama khi, akhama ini theini kha, matheini kajila matheimana yang. Chieina thāda pheisā leiakhava nawui shikachin hi, shikachin athumna kahāngva, shikachin hi 100%, out of 100% li 25% nawui income hi save sālu da hānga. Save sālu jiakhava nawui account mangli hailu kaji maningmana. Lots of khangatei save sākhavai kachungkha lei means yang. Nana real estate li invest sāni kha, maningakha ithumwui mutual fund kathā sāpai yang. Chikathāli thāda kha 25% of your income va save sāki kajina. Sākha save sāakhava naoda khikha, certain age kāhai thili va ningna sāra sālala phasāna mararmana da kahāng chi, chi atam kharā atam chili, o maningakha va, say for example, arui Naongarābing lairik tamda khalei hi arui aruiva class 7, 8, 9, 10 katam atam expensive sālāk muchimana jila. Kha, if you see, chānsāda class 12 wui thili engineering vāuki kaji atam chiliva pheisā darkar sākahaina jila. Medical vāzangki kaji darkar sāhaira. Even for the graduation, regular graduation eina thāda university khamathāli vāki kaji pheisā darkar sāhaira jila. Kha chi atam chili ithumna mangarān sāngai sāakhava, ithumwui mathuisang kahai maleiakhava, financially secure masāakhava, obviously naongarābing chila tamkhangai or potential leisālala masākhui pamra jila ya. China akhana. Chieina akhana, ithum shokhui mi hi, iramnaobing hi, especially ithum shokhui, iram mang maningmana. Aja mostly ithumwui North Eastern bing hi, excluding Assam yang, or excluding Guwahati wui, chi maningla khangatei ithum tribals bing hi, ithum hi, ithum yangthāli insurance hi masāmana. Insurance hi masāmana. Eina insurance va sāngasakngai. Thāda, jiakhava, insurance masāakhava, insure masāakha na khalattawui life insure masāakhava, na makhalei atamli va, thāda, nana income generate sāda khaleina da, arui chānsāda ina income generate sāda lei jila. I maleithuiakhava, i preiva kathāla, iwui shimkhur kathāla kaji, i guarantee maleimana jila. Eina sāngasakngai yang. It's not about the, aman kachungchungwui kahak kahakawui sālu maningmana. Arui ithum bank wuili, so insurance starting from 20 rupees per year wui einala leida khaleina. Yang, or zingkum akhali 400 rupees shānlaga na insurance cover sāpaida lei jila. Jiakhava, lupā 400 chānwon va, sham simple sāna hoksāki jiakha manei jila. Chieina nawui zingkum akha, nawui zingkum akhawui life cover kasā thāda insurance sāakha mathimara jin maningmana jila. Kathā sāki jila, thisālala, na maleithuisāki jila nawui, ithum mayarnaobing eina hāngsi kha preiva ngarābing, or shanaobing eina hāngsi kha gahar ngarā naongarābingwui vang thāda benefits chi samphanga jila maleisālala ya, ithum. Thāda 400 rupees per zingkum akhamili 2 lakhs wui insurance lei jila. Ithum Pradhan Mantri Jeevan Bima Yojana da ya. Okay. Chieina accidental insurance lei, zingkum akhali lupā 9 mangna. Accident sālaga thiakhava, nominee na samphangkhavai vang da ya. Chikathā hi katongali sāngasakngai. Jiakhava, chikathā chi benefits chi katongana avail sāmei yang. Maningakha thāda service kasābingva ithum service sāda khaleibingna loan va katonga car loan kathā, gari loan kathā khuiva, personal loan shinkhavai vang, and home loan thāda khuikahai va. Kha leiman kachungkha zangngai, katonga zangngai kha atam mahāngramla kānthuiyo. Kānthuikahai thili ara chi khipāna shinura, khipāna runkaora. Ara khon atamli yangkhava, pension la maleilui jida ara service sāda khalei. Ara kajiwui pheisā runkaora, jiakhava. Na makhalei atamla, nana insurance nali zangngai sāki sāhaiakhava. At least na makhaleiwui pa chiva ninga maringphāmana, wuknangai kathā sālala financially va burden va masāmana jida. Na sāngasakngai jida pa chi kankhanābing chi ya. Mai nana kahāng thāda ithumwui mibing hi kachungana insurance li chaka maningsang. Maningsang, for example, ayar ngalei eina yangsa jiakha katong insured na jila athum. Chang katong ngalei da anything happen, kazāla medical insurance, chang katong every individual ngavāsārai da athum, khanang kazāla chiwui financial wui issue maleilui. Yang hithā, and hiwui hi thāda mai ithumwui, athangla mention sāhaola yang financial, thāda ithumwui illiterate kasāwui vang jihaorala yang financial education hi darkar sāi. And hithā facilities nala teo mention sāi da, mai ithum explore sāluisa, yaruibingnala hāngngai ya, explore sāki hi pa hiva, Cham thāda ithumwui savings yang, te hi kannā kapai leidalei. Zingkum akhali 400 nao shanki kaji, for example, zingkum akha 200 hingkha yang da chi thāda shanlaga ithum insure sā chi apong kachungkha leidalei da explore sāsa laga hi thāda ithum kannā kapai hiva thāda apply sāngasakngai. Ningshinaira nalila yang thāda kachungkhala theikhuidalei. Kha thāda hili question kachungkha leida khaleina kha hi kupki kaji maningla yang bank wui question hiva. Kachungkha lei kha nawui vak eina nawui thāda experience thāda hili ungkapam hiwui eina nana shamlāk eina thāda yaruili hāng thāda nawui experience share thāda yang thāda hiwui matang hili banking wuili. Teola hāngsa ngai nana theikhui kahai khalei chi yang, or hiva hithālo, or hithālo, do's and don'ts chi, teola share sāngasakngaidalei, thāda summarize sālaga yang, teola yaruibingli hāngngasakngai. Ai thāda yaruibingli message mingaiva ithum bank li ot sāda khaleibing hila chotlāk eina sāda khaleina, sālei yang. Laga mayatang ithum khararchan sākahai thāda marakreva mut makhamathā atamla ngavaokida ithumwui, ithum bank na mashungshonna kaji maningmana. Kha it's not a matter about right or wrong, yang khamashung khamui pa china, kha chipa chi phāsa kaji maningmana yang kha thāda akhana akhali tolerate sāngarokka yang. Thāda main sālāk eina ithum mangā kathāda vāshi khala chipa chili focus sālaga yang. Ithum shok einala exam thāla thāngasakngai bank kathāwuili yang chungmeida, iramnao chungmeida zangakhava banking sector li chungmei zangakhava, ichichā khalattawui ramnaobingna service khami hi, hipa hi ningyāngungmei. Moreover, ichichā ramnaona kahāngpa hina phaptāmei pammei. Meiteinao akhali or ithumwui khangatei tribe naobingli Meitei tui eina or English eina vāngahānki kaji hi, athumna ngahānkāki kaji hi, iram tui eina ngahānkāni si chi kayākha mathāmeira, kayākha ringphāmeira, chithākhava ithum ramnaobingnala thāda exam kathā thālaga, yang, chungmeidana hithāda service li zangakhava, service sector li, chiwui banking sector li zangakhava, chungmeidana rangachonra, akha benefits la chungmeida samphang papamra. Yang ara bank kathar ungshora, branches kathar rāshora, kathar rāshokida leida khalei hila, ichichā ramnao mazangakhava, khangatei ayar mimang rāpam papamra. Rāpamakhava, phap makatāwui einala kachungkha lei kajina. Yang, language barrier khalei yang, akhana Meitei tui eina matuida, iramnaopa china Meitei tui phap matāmara. Akha phap matākhava, phap matālākmada ungkha, chakha shokhaikhava, ash, bank khavai hava makannāmana. Mashungnao pongda vānganinglaga, thāda phap matālākla tangao. Yang, eina ithumnala, thāda khanuithot shokrāda khaleibingnala, ara lairik pārlaga chili yang, lairik pārlaga hithāda exam thāthālaga, ichichā khalattana, ichichā ramnaobingli service bing hi mikhavai vang chipa chi sā yang. Kha shimkhurbingla khangatei khangateila hāngki, mangzarlaga kharā yang, it's a mamathāmana. Yang, mamathāmana jiakhava, yarui apam banking apam sāda yong yang. Chili mangzarlaga nganamthung eina rāra yang. Rālaga matuingai rāmatuilaga zatthuihaowa yang. Chithāla masāngasakngaimana, ithumna ambassador sāthuihaokida yang. Ithum Tangkhulwui ambassador akha sāda, nala ila katongkhala ambassador sārana jila. Laga, ash, naramnaobingva hithā phalunga. Yang, thā phalunga. Da tona eina khuihaowa jila yang. Chieina chithā chila masāngasakngaimana. Kha khangateiva thāda arui ngamura tamrālu. Ajava bank li vālaga ajava ngamura da yang, shimwui eina ngamura da rāhaiakhava rāngamu phalunghaora. Kha, jokes apart yang, da pheisāwui sāthuihaokida yang, ithum thāda sensitive sālāka. Chieina ithumna phaningki kaji, nawui mangāli pamda khalei cash counter singda khaleipa chi, pheisā nguiakhava bank na, ai cho, nguikahaina da machimana. At the end of the day, ara ma pheisāna mishok kahai, ana khuizang kahai chi ngaheo yanglaga 50,000 vāda kala 50,000 ana sangki jina. Laga ana tolop kachāng lupā thing hangmati zat leilaga nali teokha argue sāhaowa eina shānguiya da. 50,000 ara ma mi khangatei akhali mishok kahai leisākha va ana 50,000 runsangki jina. Laga aya chi lupā thing hangphangā, chithākha kasāhaowa eina i aya lupā thing hangphangā runkailaga, aja kathāda ringphālāk eina ning mathālāk eina rāpaira kaji saklāk kaji leiya. Chieina cash li pamda khaleibingli va disturb masāngasakngaimana. Queue eina rāra jiakha va maram khaleiwui vangna ya. Queue eina rākha va mi avāvali service chi mathāda mipai. Kha queue eina ma side wui eina, "Ishi emergency na hi sāmihaowa," da va confuse sāhaowa jila, confuse sā mikumo sāthuihaoki da chili khangui rāshok chieina, pheisā hi nguiya kha va, ichichā khalattana runki jina staff na ya. Chieina sensitive sākahai pheisā thang matang ya. Chieina cash counter li vākha va, queue eina please eina nganingmilu, da atam zangsai jila ya. Chiwui ya, thila disturb masāla ya, chi sāsai. Laga kashap eina tangda va, bank li marālu kaji maningmana. Kasāda marāra jiya bank li. Darkar sākha rālu, kha kashap eina tangda ATM facilities leiakha va, ATM eina pheisā withdraw sālu. Transfer sālu, bank transfer sālu, cash eina deposit marāsālu, kashap eina tangda cashless transaction hi sākhavai sāsei. Ithum aruihonwui thot hili the technologically advanced sākha sākahai, kha ara katongkha fingertips li smartphone singrok pamserda khalei atam hili, it will not be very difficult. Yang internet banking kasing atam hili saklāk kahai maleimara da khui. Laga concept akha ithumwui misconcept akhana fraud sāhaora. Internet banking singhaiakha iwui pheisā lithuimihaora. One time password to OTP da lei. OTP hi nana kali kha eina share masāranglaga eina tangda, no one can take away your money jina chi. Yang, eina ithumwui shāwuili kathāda khuithuikhala jiakha va, sui tāzanghao jila. Shairan mashokla pheisā samphangngaihaowa jila. Nali, as lottery phāhaira chieina hi hi jiakha va, khalem eina pheisā ningchāng chiwui eina pheisā shimān kaji lei ya. Eina vigilance sāphalungra, OTP share masāakha va. Nana namkhangai ngai namkachup zat sālala, for transfer of even a single rupee, OTP darkar sāi. Jiakha OTP masangakha va pheisā kali shimānkhavai leida. Maleimana. Chieina OTP share masālu, phone li kharā atamli mina phone li, phone sālaga nana lottery phāhaira, hithāra, hithāra ji mashitsanglu. Any khangatei khikha, khikha offer thāleikhala, nali loan mira, nali instantly loan hithākha mira, just sākha hāngakha va, kahāng atamli, "I will visit my branch." Yang branch li visit sāra kaji hāngki jina thān chili yang. Easy money ningchāngakha va, arui OTP ta share sāakha va, chiva pheisā shimānphalungra yang, kha makatheibing zangsāakha va OTP share masāphalungki jina. One time password OTP chi kha personalize sākha eina personal wuina. Chiva chi khila sā jina. Ningshire, kannalāk kahai information ne, and ithum vigilance sāphalungra chang, thāda, china haila masāpaimana, kha nana hāngkahai chi ma ithumla, ithumla phaningkhuingasakngai, ithumbing, ithumwui tendency akha lei yang, complain thāda iwuili khi khavātli chiva matheila, we try to find fault yang, chiva chi chieina, my bank hiva thāda risky sālāk kahai, sensitive sālāk kahai, thāda workplace akhana chang, chieina chili disturbance teokha lei tharan chiwui kashoi chi, chiwui chieina chili ithumna phap tāmisa, yaruibinglila, thāda athum ot sāda lei chili, chieina queue nganinglu chili thāda ithum follow sālaga chi arava thāda theihaora chieina, makathei athang thāda misconception lei, as khiwui eina hithā hithā chi ara thāda nawui eina nawui side of the story yang nathumwui, khiwui eina khararchan sāi na theimeira. Chieina ara next li va mibing khala, pewa khala responsible sāmihaora da shitsanga, ningshire. Arui hili te akhama, arui akha thāda ishiwui nana mai ithum banking wui hila kachunga, khanuithot shokda khalei apply sālu da hāngda khalei, ya, chungmeikha ithum vangla, ot sā chi, chi phāna hai akhana. Hili mai ishi, ithum Tangkhulnaobingna bank li kazang kachungkha leida lei, kha hili va hiwuili bank li leida lei ithumwui own place hili kapam hi machungmana. Da hi, ada nana ngahānkāngai, ngahānkāla mangahānkai khim thāni yaruili thengsangai chiva va, khiwuivangna mungngaithu or ungkhavai hi thāda procedure athumwui vang eina ka maningakha mungkhangaiwui vang khala chiva hila. Mathei nawui thāda theikhuilei kava hāngsangai hina. Ai, chili reason hiwui vang eina kaji mangavāmana, ichicha personal reason leiser sāra ya. Iva chili pharāsangkhavai apam sāpiyo. Service hi thāda aksta iramnaoli, aksta thāda first hand service hi mingai ya. Chiwui vang eina iva khungna. Kha kaikhana hili shim maleithu. Imphal thāli nganui kanda, kaokida Imphal thāli shim leihaoda chiva convenience sāmihao. Ya, chila lei. Kaikhanava ithumwui apam hili thāda mi katongkha kajina, yang section of people la thāda, athang in kahāng thāda, any hi shokkha social media thāli sang yang, chithā sā chi thāda, kaikhava chithā chi defame sāni dala khui chila yang. Thākhava, nana ina ot sāda khalei chili, thāda social media li sanglaga, thāda public li khikha sāda khalei chi. Mikumo da khungwui kharangla ngavā bu bu yang. Kha chi atam chili, thāda mathālāk eina khila masāla. Channel complaint sāngai sāla, channel of complaint ngavai. Nana maning staff pa china misbehave sāakhava, proper written complaint misanglu. Branch manager li, hithai hithai da written complaint misanglu. First complaint vaira, second la misbehave sālaga, second time la misanglu. Misangakhava chiwui athishurda ithumna follow up sāra. Kha chi mamisangla, mangā rālaga akshar chupka ngamukhuilaga zatthui kahai chi. Nara nawui mood zakshi khuida, staff pa chila awuila zakshi bu maira. Laga nawui complaint chila khipākhanala hurt masāthura. Sākhava nawui fruit nana complaint sākahai chi thāda athei mamatheithura chila ya. Eina china akhana, kashap eina tangda thāda arui complaint wui deva chi, china, thāda letter, written complaint misanglu, specify sālu, yang general sākahai eina complaint sālu. Chāmsāda mi akhava eina, kha nashiwui staff pa china misbehave sāakhava, staff pa chili specify sālu, staff counter number hiyākhali pamda khalei pa eina hithā hithā words singlaga, hithāda misbehave sāi chi, specific sāi misanglu. Sākhava specific sāi misangakhava chiwui athishurda, ithumla customer service liva tolerate masāmara. Yang makhamashung chiliva mashungmida mahāngpaimana yang. Kha makhamashung chili nana vao kathānlaga zatthuiakhava nawui shongla khamashung maleipapamana yang. And icharamnaola thāda service ungmingaiserlei ungkhamiva. Kha bank la kateola teopapamhao yang, sā machungthu, chieina khungla maungpaithu, kaikhana ithumwui scale hi kachui kachuili kapam mi leihao, scale ithumwui Ukhrul leida khalei hi maximum scale 3 na. Beyond scale 3 leida khaleibingna maungpaimana, ungngaisāi chila lei. And over the time, akhamanaoda ithum reisang mamankhava ungrāsāmara ma. Kha first da ithumwui shampat eina, da, icharamnaona da, shimkhurna da, yang khongnainaona, athei asāna, chieina da shampat eina da sāmihaolu jipa chi, chikathā chi chungnaikha da, mi hi kaikhava, chikathā chili thāda masākharar leipapamma mi chila. Akha, ai, thāda leishi khangaona phāmei. Valid sālāka, nana kahāng chi thāda reasonable sālākahaina, chieina ningshire nalila, ringphālākahaira, beneficial sālākahai showa akhana da shānkhuiya. Aja einava thāda nganākhuikahai thiliva, thāda hiwui grievances leida khaleila suitālu pailaga ithum mibingnala, ithum customer bingnala, thāda theikhuikahai hi ya, implement sāakha thāda challenges face sāda khalei suitāra da shitsanga. ningshihaira, nathumna serve sāda khalei hi ithum vang thāda ringphālāk kahai ya, laga nathumna kachichāwui ramli unglaga thāda serve ungsā hi malāngmana ya, chieina ringphāya, thāda ningshimingaida lei ya nathumli. Okay, thāda iniwui main khararchan sāva thāda hina ngachanghaora kha rapid fire question teokha leida leiya. Thāda chiva thāda for fun ya, chieina chi masākha shikha request e. Ana, yaruilila, arui ishi rapid fire leida leiya. Chieina nganāphalo, stay tuned, we'll be back after the break. Welcome back. Arui ishi rapid fire hi mahaophok chaorang kha akha hāngngai lei, ishi movie kathar. Hi Hanungaoka hi release sāhaora, masāngmimara, release date la shokhaora, thāda next week li release date la shokhaora, chieina aja December li release sākhavai ngarānda lei, chieina nathum katonganala reida katommi kahai thāda hila kashok tharan, ticket la khuimiserlu, laga raimiserlu chi chila leida hāngngaida leiya. Okay, chi ishiwui movie hānghaolu ya, movie kayākha yangngai khala matheina, ishi movie aja hina sixth movie ya, ishina produce sākahai chieina chi shokrada leiya, nathumna mashok yangmilu da hāngngaiya. Okay, rapid fire question khani kathum leida leida hi, thāda ithumna thākngaina ngahānkāmida, kapai mang e, thāda nali theimeingai da khangahāna. Okay, haokaphokli nawui ningchāngmeikap chi kashakazā. Hoksā da lei ya. Okay, chiva obvious na, ishi mibing chungana hoksā chi ya. Chiwui eina weight gain sā maningda lei. Okay. Tangkhul laa, ara thāda ishi Tangkhulnao akha sāda, Tangkhul laa nganāda leira da shitsanga. Nawui ningchāngmeikap chi Tangkhul laa. Tangkhul laa ya, Zingkum Pheichon jira. Okay. Akuiwui. Thaide, akuina sāya. Okay. Laga film, Tangkhul film la mayangda ya. Mayangkhala da mangahānki, kha nawui ningchāngmeikap chi. Tangkhul, mayangda sāngnai jara. Okay. Acha kha, khuikhem yang, chiwui eina va, acha kha khi tam sā, follow masāmana. Arui yanglu da hāngngai, mai nathum sinai dai, schedule dai sālāk kahaina yang, but still then, atam kahāng khuishok sāngai, work li stress la marna masāngasakngai, chieina ishiwui thuikahai movie bing hiva YouTube lila zangda lei, Meiphung Productions, ina YouTube li ya. Yangngai, nashiwui khani yangngaira. Okay. A movie yang aming chi maphaning chi ko. Khim thamne, ada hall kathāli vākhe maningne ya. Ma, hall maleithuda ya. Okay, khimna arju shokra va hili mashoi rai ngasā ina town hall li sākhavai zat lei. Okay. Nawui thāda thuikahai childhood memories thāda leishimeikap chi akha share sāngasakngai. Ara naoshinaobing hi masāthura wo. Kha ithum nganuilakha va yang, thāda marble khanganeo hi. Shanaora, mayarnaora matheimana yang, thāda chili, thāda shang kachamla mangavāmana, kongkha yang. Thāda marble khanganeo season li yang, thāda chiwui ringkaphā chi. Thāda aruihon naoshinaobing va manganeohaira kha. Ithum va nganuilakha arui, thāda, hāngda Nagaram chili yang, tonga naoshinaobing thāda tang khangatei eina rākharang reo jina thāda chi. Ringkaphā kha yang thāda chi. Okay. Laga, nawui, arui nawui work related hili nawuili thāda mai grievances la kachungkha lei, complain marakli irritating sālāk kahai customer la rāpai ya, thāda chat rāda khalei yang kachiwui alung nawuili, nali maringphāmeikap chi experience thāda samphang kahai customer wui eina. Chikathā va maleimana vai, ithum hili yang, thāda so far so good chili yang, thāda, ya thang hāngda yang ithumwui mibing, phārākahai kaphā va Tangkhulnaobing yang understanding sākahai, kha arui kahāng thāda, marakhali thāda ithum kachungkha thāda bank li vālaga maringphā khangarok hila, iramnao eina iramnao maningmana. Ithumwui communication gap khalei vang eina yang hāngkhangai chi akhana kahāng chili phap makatā leihaowa yang, maningakha kahāngpa chinala mahāngkathei leihaowa. Chānsāda Meiteinao maningakha ithum, thāda brothers from Churachandpur kathāwui eina or from Senapati kathā eina kharābing hi athumla Meitei tui mamatuitheimada. Yang, athumli va honda ithum Tangkhulnaobingna matuitheimei kajina da. Laga athumna Meitei tui kahāng chida, mathāda mashākha, rough sārāhao ya. Chikathā eina rāda, chikathāna kachungchāna mo, chieina, iva chikathāva face va sāva masāmana. Maybe thāda nana patience leinaida nana phaptāmi kahaina rida phānaira chiva. Okay, akhana, thuikahai mirinli regret sākahai leikha akha, leikha share akha sākhangai. Ai, regret kasāda hiva, chithāva maleimana bai. Athei ina kahāng thāda, in fact, arui ina sāda khalei ot hi, hila chithāva mai chila. Regret masāngaimada exam kathāwui vang arui ot kasāna. Chieina thāda, phai. Katonga hi thāda, ithumna, ina, ngashan makhava, akhawui eina akha rākashok, akhawui eina akha rākashokda, thāda, maron maron eina chārāmanda arui ini langsokum hila, all part of it da khui jitla, chieina. Ai, chithāda nawui thāda positive attitude khalei chi phai, tamkhui kapai hāngsāda lei. Okay, na shimpanao la, na shapreiwui akha ngana, okay. Nana awui eina ningchāngngaida, na ali kakhuina. Ningkachāng chili nawui, awuili mathāmeikap chi quality kathum. Chipreiva, ini khani hi 2020 January 24th li shakzā jina ya. Patience li akha yang, kha godly sākha yang. Chieina, thāda caring sākha, leishilākha, ithumwui, iwui ot khaung khavāli yang. Ithum bank li ot kasāva, i hi ngathor shong hi pung 8li phazā jina, ngathor phazā hi. Kha chi phazā khuilaga ready sālaga pung 9li shingmei shokhaira. Ara hankhaung hi, ngayā shong hankhaung hi pung thakmeikapda khaung hi 7:30, 7 PM, 7:30. Huimeikapda khaung hi Ukhrulli pamlaga huimeikapda khaung hi pung 1 ngathor. Thāda chākha thāda, atam chākha thāda, office li atam spend sāsālala thāda understanding sākha, thāda otwui vang eina khila sāna da ya. Kha thāda awui vangla challenging sālāk leira, thāda ngashun pongda hithāda office wui zatthuilaga, ngayā shong khuilāk eina unglaga chili ungngakhava chotao. Chothaida chākha ungpikhava ngathor thākha chākha zatthuilei. Ya, eina Saturday, Sunday shuti nei sālala, aram office li ot kathā lei, ithumwui kahāngda Saturday, Sunday li ATM short lei. Kha ATM kathāwui maintenance kathā lei, khava zatphalungki jitao. Chākha zatthuiya khi sāda ya. Kha chithā chi phaptāmilāka. Chi. Thālāk kahai quality na mai sāda phap katāmi ningshiva chotra ya, relationship li kha. Phāya, mathālāk kahai quality na, songaiya. Khanao question akha, nali thāda power akha mi chi, ithumwui society, ithum imaramwui Tangkhulnao chaosei athumwui eina ngachei khavai akha, nali ngacheilu jiakha khi ngachei ngasangngai? Ithum Tangkhulnao as a whole li yang ngachei khavai vang jiakhava, athang kahāng china, shairin matāda kashāng yang, ningkachāng, o, thakta shāngkhangai pa hi. Yang chipa chi maleingasakngaimana. Ashāma ngayā shong eina akhama ngathor shong patta shāngai sāni chi kha kaphāda da kaphaning chang. Chikathāwui chi ithumwuili chungda khalei thai. Chieina successful kasā chi chākha maleithuwa da phaninga yang. Chieina thakta mashāngngaida let the time yang atam mida kha. Chipa chi sāngasakngai. Okay, ningshire. Luida ningshimiluida lei ringphānaire, beneficial sālāka ya, ningshire hina aja shova hina ngachanghaore. Yaruilila ningshimida leiye, atamla thāda thuikahaila matheimana, kannāpai kachungkha zangda lei, kha ithum theikhangai kachungkha leiye, chieina ithum thāda theikhangai leida lei chi explore la sāsa, instead of thāda khi lei chi matheila thāda complain sāra or grievance share sāra chi masāsa chi maningmana, sākhangaili sāsa, kha ithum side einala citizen, ithum responsible citizen akha sāsa kajipa chi ithum eina khi ngacheishapra kajipa chi chila hāngngaiye. Chieina, yaruibingna ningshilāk haire, ajawui tamkhuikahai hina naoda kharāliva, okay, hi sākasā chi, okay, hi maphāmana chi masāsa. Ithumnala banking li ot sāda khaleibing vangla phaptāmisa kaji hila luida hāngngai. Next show marārangai tangdava tongana ringphālāk eina pamlu kala, stay positive and stay blessed.